Pasca diguyur hujan beberapa hari lalu membuat kualitas udara di wilayah Kota Sungai Penuh semakin membaik. Berdasarkan hasil pengujian kualitas udara menyatakan bahwa kualitas udara di Kota Sungai Penuh sudah dalam kategori sedang. Hujan buatan yang mengguyur seluruh wilayah Kota Sungai Penuh beberapa hari lalu berdampak signifikan pada Indeks Standar Pencemaran Udara atau ISPU. Staf UPTD Laboratorium Dinas Lingkungan Hidup Kota Sungai Penuh, Ella Pebrima Dewi mengatakan, setelah adanya hujan buatan yang dilakukan pihak Pemprov Jambi beberapa hari lalu, dari hasil pengujian yang dilakukan, saat ini kualitas udara ambien di Kota Sungai Penuh telah menunjukkan penurunan tingkat pencemaran udara. Untuk normal tingkat pencemaran udara PM2,5 batas baku mutu adalah 65 mikrogram per nanometer kubik, sedangkan hasil pengujian di Kota Sungai Penuh saat ini masih di bawah angka batas baku mutu. Meskipun pada saat kabut asap tebal dan pekat sempat mencapai 45 mikrogram per nanometer kubik. Pada saat kabut asap tebal, ISPU di Kota Sungai Penuh dengan hasil konsentrasi PM2,5 mendekati angka 40. Namun saat ini sudah mengalami penurunan menjadi angka 30 dengan ISPU masih dalam kategori sedang. Beberapa hari kemarin kita telah melihat adanya hujan yang dilakukan oleh Provinsi Jambi sebagai hujan buatan ya. Dari hasil pengujian menunjukkan adanya penurunan hasil tingkat pencemaran udara yang ada di Kota Sungai Penuh. Nah, dari hasil pemantauan kami yang sebelumnya konsentrasi dari PM2,5 mendekati angka 40, nah sekarang sudah menurun jadi angka 30. Tapi kategori untuk ISPU masih kategori sedang. Jika dilihat dari perkiraan musim, saat ini Kota Sungai Penuh sudah memasuki musim penghujan. Tetapi jika masih terjadi pembukaan lahan oleh petani dan perusahaan dengan cara membakar, maka bukan tidak mungkin kabut asap akan kembali melanda dan pencemaran udara akan kembali meningkat. Fendri, JEK TV melaporkan.